Shalom madihita salhutna. Para halado HKBP Singkawang, Resort Singkawang Pasahaton, selamat hari Minggu matuhamu sudah ruas ni huriatta. Songoni nang tamu nami, nama dohoti parminggon di bagasan sadarion. Tuhat tama nama masu-masu persaurata, taparade maroha nang pikiratan namar persauran, doho debata, martang yang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji matuata marita buku Ede nomor 110 ayat 1-2. Hite gorni debata ama, dot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gorni tondi perbadian natma palangit do tanoon. Amin. Ise do na jadi nakok tu dolok ni Jehovah, jala ise do na jadi jongjong di hajongjongan ni habadion nai, halak pertangan na lidang do na iyas roha. Haleluya. Martang yang maita, ale Tuhan debata jala amanami, say urupi mahami, asa unang madele hami, ujuro hapogoson tuhami, jala asa unang magopo hubain hami sileon-lehon muna denggani, ujuro pasu-pasum tuhami, ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasyanganon, leho di hami haporsyaon,
Asa do tami parjabar di sitiano ni akana porsia diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuata merite buku Eden nomor 124 ayat 1-2. Tangion hamuma patine debata dihita sadarion imana tersurat di patik parjolo 1 patik na 10. Patik parjolo au do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bainonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganonmu jaladang jadi sumanonmu manangahana di banua gijang dot na di banua tongaon. Rodi na di bagasa naik na di toro ni tano, yanggo tunggabe si sobbaon manang sioloan. Dang patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yanggo soture dalanna. Ayona uhum na do sogot akan namar sineang di guarna. Patik papaton, ingot hamuma pabadiaw nari minggui, dinaono marima ulahamu nasa si ulaonmu, alay anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo di nasa dari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe na mangebati hutam. Ay di naono mari do di top debata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiay. Patik palimahon ikon pasangapon mudo na torasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano na dilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon una ko mamunu. Patik pafituhon una ko mangalakup. Patik pawaluhon una ko manakko, patik pasiahon una ko olo makatiddakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik na 10 dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan sarife di donganmu. Manang na poso na bawa, manang na poso na boru-boru, manang lobbuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beharo padok ni debata taringot tu patik na 10 odo. Ahudo Jahoba debatam nina debatata, pargogo na suatu dosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan na sugoroha diau, alai asido rohako di akan namar ribu-ribu, akan namar holong di roha diau, naso mangalao si patiki. Atong rak mangidogogo mahita la mengulahon na hubartu patik ni debata. Ale Tuhan debata, saya pergogoi mahami mangulahon na hubartu patik mi. Amen. Tapuji Tuata merite buku Eden nomor 621 ayat 1-2.
Tatopoti madosat tanah godang india ada penituata martang yang maita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan. Sitopa nasana adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolma manopoti dosa nami. Akan hula hami marhites yan pangalosyon nami di patikmu. Ima marhites yan tubuh-tubuh ni rohanami na roai. Nang siyan pakation nami na soture. Roh di pangalasyon nami di isap-isap ni rohanami. Natamasi tutudo o na uhum hami alani dosa nami. Alay, natarsol-sol bagi do hami nuaing alani. Asima roham di hami ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho. Alani anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di porbadia tu rohanami be. Asa tarbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe saat hami tu hangoluan na sora sudah. Na pinarbagabagam diakan na porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Para siroha jala pardenggan bahasa do Jahoba. Labak tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tuhita hobar tuak kadosata. Jala dang dibaloson tuhita hobar tuak kahajahatota. Songon asini roha ni ama-ama mida akanakna. Asini roha ni Jahoba diak kena makabiari ibana. Asa ngapon madi dibatana digijang. Amin. Tapuji Tuata merita buku ede nomor 190 ayat 1 tulu. So
Tabigema hatani debata turpuk dari mingguan, imana tersurat di Rom 15, mamuka masan ayat pitu sahat ayat 10 tolu, asa margati sori kita majahasa, di Rom 15 ayat pitu rodi ayat 10 tolu. Di baheni marsijakonan mahamu songon pajakon ni Kristus di hita, bayan hasangapon ni debata. Ayo dohudok nang gabi panguloy di akan tarsuna do Kristus alani hasintongan ni debata lao pahrokton baga-baga tua kaupu na jolo. Alai dipasangap akas pelebegui do debata alani asi di rohana songon nang tarsurat alani ido pujiokku ho di tonga-tonga ni akas pelebegu jala edehonokku maguarmu. Jala didok dina asing muse marolopolop mahamu akasi pelebegu rap dohot bangsona. Jala dina asing muse puji hamu matuhani sude hamu akas pelebegu jala pujion ni saluhut aka bangso maibana. Jala didok si Jesaya do muse adong masogot urat ni si Jese jala hehema namanggongomi aka parbegu tu ibana ma makirin aka bangso. Alai gokma diheba sabasahon debata na puna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan hapursiaon asalam sumurung hamu marpakirimon pinargogoan ni tod di perbadia ido yang gosahatna martua do akan atumangion hata ni debata jalan peopsa. Amin. Tapuji tuata mari te buku de nomor 470 ayat 1-2. Tidak ko maha porsiaw tay songon na hina tidak ko ni dong atas sa porsiaw di sandok portibion ra mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di perbadia andorang sohaguan ido tuhata na tumau na bernit di panguhan ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubanotoru dung ditanom na mula mangolu di ari patoluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamo nirbata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana tunok sogo tanaon manguhu mialak na mangolu dot na mate au porsia di tondi porbadia jaladong sada huria na badia huria topan ni halak Kristen nak kana badia dot dia sesani dosa dot dihataina madok mula mangolu sogot daging ni halak nang mate dot dia ngoluan na sora suda. Amin.
Shalom. Hurian itu hata masuk mahita tu tikting namasa di huriata manipa nasa mingguan. Perjulu guarni minggu ta sadarion ima minggu paupaton dung trinitatis. Doh topik di pasu-pasu asagabe pasu-pasu. Diberkati untuk menjadi berkat. Napa duahon na sorang. Na diare minggu tanggal 20 Juni 2020 di basa-basahon tuata sada dana bawa di keluarga FR Simanjuntak di Borusitorus sian wei sada hipas doda danahi suak sonema nang naturasna na patuluhon permingguan tu tanggal 12 Juli 2020 mamuka tu minggu tanggal 12 Juli 2020 gabe dua hali nama perminggota ima parjolo masuk pukul sia wib ima wek 2 jala pukul 11 wek sada dohot wek tolu taingot mamake buku nyanyian HKBP namangihut tapatu pado pertanyaan wek serentak dina tolu wek siganop ari Rabu pukul 10 sia mana pukul 7 bodarina marhite ibadah online na paupaton dukungan doa tu sude ruas ni huriata asa anggiat di padau tuhata na sa persahiton na mangihut dan na babituhon ruas ni huria na marulang tahun sia tanggal 20 sada sahatu 27 Juni parhalado doh ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di mingguan jalahatan itu hata ima nagabe kado jala si ingoton ni sudina berulang tahun ima sian pesalmen sia puluh ayat 12 saya parohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan roha nabi sukhami aka guar ni nama ulang tahun nunga adong di slide buay mata bereng amanginang namangihut keuangan taringot tu keuangan baik pemasukan dohot pengeluaran buay maberengot ta di julo di slide naung di paradi alai mana bai budora ulahan nami marhite UEA group disima boy berengotak keadaan di parhepengotak manang na akan natapa sahat tu huria nitu hatta boy mata bereng desi alai nung adong di slide na di jolon boy ma berengotak cara global. So ni matik ting na masa dohot parhepengon di huriata di bagasan nasa minggon angget ma salunay makorhon pasu-pasu di hita jalaga gabi hasangapon ni guar ni tuhata mulai tema martangnya mahita puji-pujian dohot ha mulai tema Tuhan di sobahron nami tu adupanmu di arianon di naho pakilah kami do dengan di basam Tuhan di patol haso kami ganop sian bagas nami be boy hama marpungo di bagas joromon oma Tuhan hami akan hinokokmu saminggu nunga hulewati hami perdalanan ning ulu nami di palosod hami madalani di bagasan lasni roha di bagasan akasip kiran ni roha nami alai di patol hasodong ulu nami satu di bagasan tikyon mulai teman di padunganyon mu ale Tuhan di bagasan tikyon oma hami akan hinokokmu Tuhan ro pasahaton akapangiduan namu itu adopanmu asa saluhuna ruas ni huriam Tuhan di inganan akan maragami asa pangiduan nami Tuhan pasisi mahami sian akaragam ni parmaran lumobi ma Tuhan sian akaragam ni parsahiton di ruas ni huriam Tuhan na pihak di poduman na ala ni parsahiton Tuhan pasahaton nami masaluhuna nasida tu adopanmu asa paso-paso mahai paso nasida paso-paso akapangubation naong ni jano nasida asangget tu minggu-minggu arana nang ro Tuhan buhay memersada ni roha lao mamuji do pasangapon guar munda badiay di ruas ni huriam Tuhan
dinamarlas ni roha Tuhan. Ala di pasatho silas ni roha marhite hasus sorang nida dana dinasida. Pasu-pasu manang dana hi Tuhan, gabe ibur-ibur magodang, sibolas ni roha man itong-atongan ni keluarga, lumobi ma di hadapanmu. Nang keluarga Tuhan asar pasu-pasumu parmudu-mudomu nasida, jala lehon hagugon laho, marmudu-mudian akon nang pinasa mutu nasida. Ale Tuhan pardingkan bahasa na sumurong, di ruas ni huriam Tuhan, dia kasude pergumulan kehidupan, pasato nami matua dopanmu, dia kerinduan Tuhan, asa pasatomu may ditikinabi, satu ton ibaras nasi rohana sida lahu pasaton hamuleton ni rohana tua dopanmu. Ale Tuhan pardingan bahasa na sumurung tokin na Tuhan nang bigyon nami ma hatami na pinatohlas ni na posom. Lehumat dami doh senang ni roha di hami ale Tuhan. Asengget terjalu hami hasetongan nasian hoya ale Tuhan marhiti na posom. Pasu-pasu ma parsalai nang na posom ale Tuhan. Asengget tarpa tariaso nasida hatami gabi taruli bohol nai baru hami Tuhan. Dina mulak kami san bagah joromon. Dina menguduti acara nami dope Tuhan sahadio mengulu nami. Datagam nama somarlau dosa kami Tuhan jumul urasi kami. Asangget tamal dope kami habauran di pasu-pasu nanai si pasatomu Tuhami. Atau martian nama Tuhan Yesus Kristus jalan matang yang do telik nami mau lihat tema di ho Tuhan. Amin. Tapuji matuatta marite buku ede nomor 720 ayat sada. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu mari kita saluhutna. Di hamua kamanami dohot inan ami hatani tuhata naung diturpukon di mingguta sadarion Minggu paupato dung Trinitatis sian buku sada Musa bidu 12 mamuka sian ayat sada rodi ayat sia. Sada Musa 12 ayat sada rodi ayat sia ujaha madihita tapai hutihut di bagasan rohat tabi songonoma hatani tuhata. Dungi ninna jahuba mamadok si Abram bukas maho sian tano hagodanganmu dohot sian hatubuanmu dohot sian bagas ni amam tutano si patuduhonokku tuho hubahe peho gabe bangso nabulun jala pasu-pasokku maho jala pabalgauku guarmu asa gabe pasu-pasu ho jala pasu-pasokku akan nama masu-masuho jala turuaku akan nama buraiho jala dapotan pasu-pasu marhiti-hitiho saluhut aka bangso ni tanoon. Jadi bukas masih Abram songon nanido ni Jahoba tu ibana bukas madohot silot udur dohot ibana marumur 75 tahun si Abram di Nabukasi ibana sian haran. Dungi diarahon si Abram masih sarai jolmanai dohot silot anak ni hahanai
Rodi sude na sinamot samot nasida. Doho jolma akan tinuhor nasida di haran. Jadi bukas ma nasida laho tu tano kanaan. Jadi dung tolhas nasida rodi tano kanaan. Diliati si Abram matanui sahatu inganan ni si Sikem rodi tobak more nunga ditanui hian halak kanaani didapot. Dungi Roma Jahoba di ida si Abram didok ma tu pinoparmu ma lehonoku tanoon. Jadi di pajok disi sada langgata di Jahoba nani idanai. Dungi borhak maibana siani tu sada duluk natukan habicaran ni Betel. Jala di pagohon udung-udungna tukan hasudutan ni Betel. Jala tukan habicaran ni Ai. Jadi di pauli madisi sada langgata di Jahoba. Jala di pajuju guarni Jahoba. Dungi bukas muse si Abram laho dopak dang sina. Ima hatani itu hatta. Di hamu aka amanami dohot inanami suasoni nangakayanakon nami. Tentu segala sesuatu yang dijadikan atau yang diciptakan Tuhan bukan tanpa tujuan. Molo di hata batak dohonom ma dang nasomar tujuan natinopani Tuhani. Jadi sudedo adong tujuan na. Lapatan na dang adong na kebetulan. Jadi hita do jolma do mungkin na menganggap na say jujuk madok na kebetulan duih nin narupani. Segala sesuatu yang dijadikan atau yang diciptakan Tuhan bukan tanpa tujuan. Roma hita rupani madok na kebetulan duih naso disengaja duih. Itu yang sering kita dengar. Yesoi Roma do ngamanukun buasa dua mata. HP pamangan sada. Di budo ro suku-suku songon itu hita, kenapa sih mata kita ini dua dan mulut satu? Halak buido tong madok na kebetulan duih di bait Tuhani. Na susengaja duih inna rupani. Tapi saya yakin Tuhan punya tujuan, punya rencana. Buasa ikut dua si malolong di sonnuai. Molotung adok pesada kola dicerita film doyate. Buasa mapinggol di samping. Arok teh pinggol di jol may julu. Molotung adong pe dicerita doyate. Bukan kebetulan dan bukan tanpa sengaja. Ale tabayakot jomolo di sop pinggol nuai. Yesui gabi di sop dibayar rupani. Alanido di dok hata nitu hata gir-gir mamanangi-nangi bakol makatai. Jadi asa gumudang dojol mai manangi-nangi. Dibayar madua pendengar. Unang tolu patangi huan non. Gudang dojol magawe patangi hu naso si bigiung gawe ipa bigi-bigi rupani. Buasa dua si malolong, basa dang opat. Unak sude di berengi. Jala di julu mulai ba di pudian nodo na ipudi pe sai berengi muse. Tuhan punya rencana ketika dia menciptakan semua indera kita ini. Adong tangan, adong pat, adong si malolong, adong obuk jabulak, ada rambut, ada kepala, semua ini. Anon Apostel Paulus madok di suratna
sudedo on marlapatan, marguna. Dangadong na so marguna. Bahkan di do Apostol Paulus nataanggap na sa lilingod ng marguna do. Hado ta suku dokter, kenapa sih ada usus buntu? Nabi noto na buntu, ya namanya juga buntu. Ai aduh dalana aduh na jalan buntu. Ngapain jalan dari situ, namanya juga buntu. Alai mungkin aus sugarita suku dokter, kenapa itu ada? Pasti ada tujuannya. Molo di Amerika, holar remaja, Nabi noto itor dipotongi dui, dioperasi dui. Karena mereka wajib militer. Kan itu noeng. Alai molo sailam tapi kiri, buat apa itu? Hita akan awam kan merasa enggak berguna, malah lebih bikin penyakit. Ai molo nunga parah usus buntu dihalak, bodoh gabe merembet tuaka organ-organ na asing. Tapi saya yakin Tuhan punya rencana yang baik. Dang na asal di toppa debatano ni, dang na asal di Gana, dang na asal di Baini. Jadi Tuhan menempatkan itu semua ada tujuannya. Sahalinari nanaing dohonon semua punya tujuan. Bahkan molotadok puasa mangan, kenapa kita makan? Ada orang menjawab asa butong supaya kenyang. Ai minum aik pe butong do. Alai butong aik konate. Dak boleh komangan asa butong. Tapi dengan makan kita punya hidup. Asa mangulu. Jadi bukan sekedar kenyang, kita makan supaya kita hidup. Asa sehat, asa pulih muse tenaga tei, ngagali-gali hiani bana, tiangi pengamar putor bedi bereng. Ngasongon namar putor hida, tiangi, innala lima lena rupani. Ngagitir-gitirin, hitir-hitir, madok hitir-hitir, ngagitir-gitirin. Daktikos bebana mardalan. Tapi begitu dia makan, lalu pulih kembali tenaganya, pulih kembali semangatnya. Bisa dia melanjutkan pekerjaan. Buasa modum. Buasa ikon istirahat kita. Dia kaminggu nasalpu ngata dook, manusia itu bukan robot, jangankan manusia. Ciptaan yang lain pun, tanah ini pun harus istirahat. Adong do sabatna. Bukan hanya manusia yang punya sabat, tanah ini pun harus istirahat. Bahkan di Alkitab ini Tuhan sudah mengatur sedemikian rupa kapan dia diolah, kapan dia berhenti. Aina subuhi benon ni Tuhan ini tiur terus bui. Tapi Tuhan menciptakan siang, menciptakan malam, menciptakan hujan, menciptakan kemarau dan lain sebagainya. Lau songonido buasa male. Aina subuhi benon di Tuhani butok kita terus bui. Tetapi paling tidak ketika kita lapar kita ingat makan. Ayang bubutong do hita terus. Ay nga mga kita tahe gabin na do kan. Alay dung male mga maju hita ba? Dung mawas minum maju hita ba? Enak. Alay mo lo say butong do hita terus, dak taingotan non adong loppa-loppay dapur. Dung malepe, ayah hadoy loppaho, ahado panganotta, dan lain sebagainya. Hamu kamang dohot tamuy nang lausongonido nang hita, dang adong jol mana tubuh tu portibion na kebetulan. Dang adong. Buasa tubuh dope inna rupani alanga di bereng songon na marumur. Nagebetulat bedak sengaja inna kan. Buasa dak sengaja. Yesui di zaman si sonario gabe di salahon corona. Alani corona mai. Namuse. Beberapa bulan atau beberapa minggu yang lalu di Jawa Barat
diisukan semakin positif katanya, semakin meningkat. Orang lupa membaca di bawah, yang meningkat itu bukan coronanya, tetapi diperkirakan beberapa bulan berikut tingkat kelahiran akan meningkat. Gabi corona isalaho, alani corona mainna, dihuta pesongoni duhu bikin wai. Unang atong gabi si corona di kambing hitamkan. Dohonon namai na kebetulan manang nadu sengaja? Enggak. Hamu akadongan, Tuhan punya rencana indah dalam hidup kita. Odo nanaing dohonota. Tuhan punya rencana indah di dalam hidup kita pribadi-pribadi. Tuhan punya rencana indah dalam hidup saya, dalam hidup Amang Inang dan kita semua yang hadir di sini. Sadar atau tidak sadar, Tuhan punya rencana. Jadi dang na kebetulan Tuhan manopahita. Dang na kebetulan nongol hita tu portibion. Tuhan punya master plan di dalam dirimu, di dalam diri saya, di dalam diri kita. Mau kita buktikan? Coba kita baca Yeremia 29 ayat 11. Mari kita buka Alkitab kita. Yeremia 29 ayat 11. Kita akan namabuan Bibel baik Bibel elektronik. Coba kita buka. Sambil kita buka saya akan baca bahasa Batak dan bahasa Indonesia. Dikatakan demikian. Ainunga takas huboto sakap akan husakapi taringot Tuhamu. Ninna Jehovah. Sakap hasonangat dotahe dada Tuha magoan. Asa au mangaleho Tuhamu ujung ni nahinalungut tomuna. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Jadi coba kita renung-renungkan ini, betapa Tuhan sangat merancang, merencanakan yang terbaik kepada kita. Mungkin kita yang tidak menyadari ini. Yesoi Roma hita mandok, ayah habela pataku ngametua au, ngabautano inna muse kan? Sunarong bela pataku. Ada orang yang bilang seperti itu. Ayah bela patan nami akan ngametua, sunamar lapata behami, sunamar guna behami. Ngabautano inna muse. Siapa bilang? Tuhan punya rencana damai sejahtera. Dang didok dison dipila-pila tua kanaposo tua kadadanak tua keremaja kepadamu. Tu sudedo hita odido. Tu bangsona, tu bangso Indonesia, tu portibion nang tu hita secara pribadi. Hita do madok dang marguna. Anggo debata. Bahkan rancangan yang dirancang Tuhan bukan sembarang rancangan, bukan sembarang rencana. Sakap hasonangat dotahe, salom, rancangan damai sejahtera, rancangan salom. Molo di Bibel tai lapatan ni salomian no diterjemahkan tu Indonesia manang tu hata Batak dakolan salom dalam arti damai tentram, bukan. Bisa saja makmur, sehat, panjang umur dan lain sebagainya. Jadi ganuk tadok salom bukan hanya horas damai sejahtera begitu saja, bukan. Di sana ada kemakmuran, di sana ada panjang umur, di sana ada kesehatan, di sana ada sukacita dan berkat-berkat yang lain. Om manuaing na dirancang, direncana ho debatatu hita. Jadi dak sembarangan. Rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan. Jadi molo masa aka kecelakaan, masa aka hasusaan,
Itu juga kalau kita membaca 1 Petrus 1 ayat 6 dan ayat 7 nanti di sana, buat apa itu diciptakan? Buat apa itu? Bahkan mungkin Tuhan membiarkan itu terjadi. Buat apa? Tabukan no Bibel tadi do disi untuk memurnikan imanmu. Papi tahun hapor siaum. Jadi Roma hitam adok, nganasik bion musibah dan lain sebagainya. Bukan. Asing majorupanina dibain. Tapi siapa sangka, siapa bisa menduga kita baik-baik aja kok. Tapi roh tuhita akapar maraan menguji imanmu, memurnikan imanmu. Songon mas ikut dibakar doi bana, ikut diuji doi bana, bahkan ikut dikikir doi bana. Kalau emas tetap emas, mau di lumpur, mau di mana dia tetap emas. Asabui di bereng, buah swasa doi bana, kawe doi bana, imitasi doi bana. Jadi sudah pengalaman ningulutai, bahkan Yeremia sekali lagi mengatakan kita ini ibarat apa namanya, tanah liat yang dibentuk priuk tempurung adong do iklan tabereng songonia te. Dibentuk gagal sampai suatu saat dia putus asa. Tapi akhirnya jadi gabe mangkok cantik, jadi gelas yang bagus. Songoni matu hatain waing di bagasan nguluta. Kadang bukan Tuhan yang gagal, manusianya yang gagal, manusianya yang berontak. Coba kita kembali kepada penciptaan awal. Apakah Tuhan gagal mencipta Adam dan Hawa? Kenapa mereka jatuh ke dalam dosa? Bukan. Sungguh amat baik Tuhan mencipta. Tapi manusia itu sendiri yang membuat malapetaka terhadap dirinya. Jadi songonido nak kita dibentuk Tuhatai, roh kita berontak sampai akhirnya jadi. Jadi sekali lagi Tuhan punya rencana yang sangat indah, yang sangat baik. Boido di pardalanan ningulutai tak adupi ini itu dan lain sebagainya. Tapi yakinlah Tuhan punya rencana. Daksai pitor pas songona di rohatai, ikosai dohonota, Tuhan punya rencana yang baik. Tuhan punya rencana yang sangat indah dalam hidup saya. Itulah orang yang percaya. Amo kadongan saha porsiaon, ido na taida nuaing marhite turpuk jami taon. Dang na asal disuruh Jehovah si Abram buka sian tanu hagodangana. Tuhan bukan asal bicara. Pergilah katanya di ayat yang kita baca tadi. Di ayat 1 berfirmanlah Tuhan kepada Abram, pergilah dari negerimu dan dari sanak saudaramu dan dari rumah bapamu ini ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu. Bukas mahosian tanu hagodangan. Dang napugus si Abram, bukan karena dia tidak punya apa-apa makanya Tuhan memindahkan dia dari sana, bukan. Sebenarnya dia di zona aman. Coba juta posisi hono yang dirita songon si Abramon. Didok matuhita. Amang siagian pida maho sansing kawangon. Ra ngaulo berahita maho adang bebah ison nama. Adang binotan no di tempat nasingi. Amak 5 juta pida maho sianonin adang be ison nama. Adang binotan di tempat nasing mga songo dia ibenon. Bisa saja kita ngomong seperti itu. Jala si Abram pebui do madosongoni. Ngapain si Tuhan? Di sini aja. Saya sudah lahir di sini. Pusokku do di sodo. Tano hagodang aku, tano hatubu aku, amokku pe di sodo, keluargaku pe di sodo. Ngapain lagi Tuhan? Alai rotu hate mado bukas mau.
Apakah Tuhan salah merencanakan? Enggak. Jol mado-mado bahasa matusiau. Kita yang ngomong seperti itu. Dangna asal disuruh jauh, bukan tanpa tujuan Allah menyuruh Abram keluar dari kampung halamannya, tanah kelahirannya. Molo tak pikir-pikir Abram sedang meninggalkan kemapanan. Dari segi manusia, dia sudah punya semuanya, buat apalagi dia keluar dari situ. Ya sudahlah, di sini aja lah. Budi bana madok songoni. Di sana belum tentu dapat yang begini. Dang adong dapat si songono disa, belum tentu nih bana. Hita pe budi jut marpikir songoni. Tetapi Abram mau diarahkan Tuhan. Buasa olo si Abram diarahut Tuhan ini. Kenapa dia mau? Yang pertama karena dia percaya rancangan dan rencana Tuhan jauh lebih indah dari apa yang dia rencanakan. Jadi anon dia kabidu na mangihut di bidu 14 tabereng do gabe ditotopon disahkan Abram menjadi bapa orang percaya di bidu 10 pitu opuni torop akka bangso Roma hitamadok bapa orang percaya, bapa segala bangsa di bidu 10 pitu ayat 5. Kenapa sampai titel itu dia dapat? Ala porsia ibana dumengga do rancangan rencana ni debatasi rencana ni ibana. Lagian masakan Tuhan tega menelantarkan dia. Jadi dia yakin seyakin-yakinnya Tuhan punya rencana yang indah di dalam dirinya. Alani didok jauh batu si Abram, hu pasu-pasu ho asa gabe pasu-pasu ho. Aku memberkati engkau supaya engkau menjadi berkat, namamu masyur, belgama guarmu ina. Tutuha belgau ni guar ni si Abram sahak dutu hita saunari. Ay dangadong dope si Ishak, ay umur 75 tahun dope ibana. Kita bayangkan dia sudah ujur 75 tahun harus disuruh keluar berangkat. Molo dihajol mau sonari dugul-dugul nai mulai har-har. Bau nai ngatasi kobe. Ngamulai kedur-kedur dugul-dugul nai buti. Ala narang disibe bau nasada. Si malolong na dang bube memerek. Asa ini di pulos-pulos buti. 75 tahun. Daktar bayaku kita bete. Ruasta namar umur 75 tahun nuaing. Haru tu gerejo pedang bube ni. Alani corona. Sudah tahukah Abram di mana tempat itu? Apakah dia sudah pernah ke sana? Belum. Dia tidak tahu sama sekali. Tapi dia percaya Tuhan tidak salah pilih, Tuhan tidak salah suruh. Tuhan akan menempatkan dia di tempat yang sebenarnya. Hamu akadongan saha porsiaon lau songonido nang hita dakolat si Abram songonido nang hita. Sekali lagi saya mau tekankan, ada rencana Tuhan yang besar, ada rencana Tuhan yang indah di dalam diri kita masing-masing. Adong do rencana ni debata ahamai asagabe pasu-pasu hita. Bukan hanya Abram lagi yang menjadi berkat, saya pun menjadi berkat, amang inang pun jadi berkat. Molo Tuhan Yesus madok anod di Matius 5 ikon gabe sira mahamu, ikon gabe panodang mahamu. Diberkati menjadi berkat, ini visi HKBP. Dia kaminggu nauk salpu ngahudoki. Ini visi HKBP. Ya molo dibuka
aturan-peraturan di HKBP, ini visi HKBP. Di lembar pertama, apa visi HKBP? Diberkati menjadi berkat. Ngadi pasu-pasu di bata huriata HKBP. Lubi mar 100 tahun waing HKBP. Dang boy honota, dang di pasu-pasu. Sudah diberkati, bahkan sudah menjadi berkat bagi sekitarnya, bahkan bagi dunia ini. Bohado hita gabe pasu-pasu. Ini menjadi pertanyaan. Tentu merhiti akaulau taido, merhiti ngulu taido. Diberkati menjadi berkat melalui pekerjaan kita, melalui profesi kita, melalui hidup kita. Di pasu-pasu, gabe pasu-pasu. Lapatan nakamang dohot tamuinang, asa naing pakiota, ulau tai, ngulutai, gabe pasu-pasu, tua kajolma na humalia kita. Unang gabe burat tong, unang gabe pusa-pusa. Balik ni pasu-pasu gabe pusa-pusa te. Unang gabe pusa-pusa tu jolma, gabe pasu-pasu, bohado bainota. Ngadi rancang debata nguluta songonon. Dibentuk sedemikian rupa. Bahkan ciptaan yang terbaik, terindah dari ciptaan yang lain. Bohado hita gabe pasu-pasu, marhite ulautai, aha ulauta. Tak sarupa ulauta. Udok na sugut, sutuk kadok kamu akai ibu rumah tangga na bergelar DRA, gitu mga DRS. Satabi tuaka nau menempuh pendidikan ni di rumah aja kan itu noeng ai idia do inata ai jabu do ahulon na tangado jadi ngado ngulon na ina ina mga lopay dang yang pulau ni na manuci dang yang pulau sehingga gabi gudang mana merasa kainata yang gak may bana gabi babu yang gak may bana gabi beban. Edang ulau ni atong dianggap. Hape ido ulau na termulia. Bayako kamu manoeng molo dang dicuci hamu baju. Buru nang ibayako kamu noeng. Au pedak terbayako naubi. Molo dang dilopahamu besi pangano ni. Apa yang terjadi? Jadi dak sude markator, dak sude marmeja, dak sude markursi. Idia do kator na ina idabur. Piga jo misin 24 jo. Arung dosa nga songonia te dibayar lamaran. Belum dikasih tahu apa pekerjanya. Ada enggak gajinya? Enggak ada katanya. Ah, isi mamangula tusin. Baru terakhir di dokma. Iboto hodo ahaulau ni inong muina. Akhir rasudina diwawancarai tangis mah baru dia sadar, waduh, rupanya ini tugas yang paling berat, tugas yang paling mulia, tapi tidak punya gaji. Ya di gaji mata inata mangalopa dan ngarok ida. Begitu saya menuci non bayaran naina, emang tuh kan cuci. Alai hamu pihak kaina unang merasa hamu atong gabe bayaran dah. Kad disiro na salah hita. Nagabeta anggap di beban, padahal itu rancangan Tuhan. Sadia mangulu di portibion naso mangulu be alanii. Jadi holat diseduk si pangano ni dileo mga buti ada kehidupan. Tak kola pabutok ko mangan. Asamudu mi unang ribu be, asabuy mar Facebookin na unang. Ada kehidupan di sana. Adong duhita na gabi guru. Gabi pasu-pasu mahita tong gabi guru. Ay gudang dupiak ka na budo. Gudang duneng guru. Daksi perguruan. Ay molo tabereng di media sosiali justru guru yang menjadi masalah. Alay unak salah hita. Dang guru na inasalah, dang haguru na jol manaido. Itu kasus, itu oknum. Jadi salah do halak, ada kasih abi guruon nina, bahasa ada kasih ya. Jol mana do naso hasia.
adong duhita na karyawan, adong duhita na gabi bos, adong duhita na gabi pemimpin, adong duhita anak buah. Itu rencana Tuhan. Ikung gabi pasu-pasu duhita marhitei. Manang hape ulau tai manang nasungod dia penguluta di sido hitan waing gabi pasu-pasu. Ayah hama si Abram. Alai dipilih debatado ibana. Hupa balga do guarmu hu pasu-pasu huasa gabe pasu-pasu. Kata-kata itu sekarang kepada kita. Aku memberkati engkau supaya engkau menjadi berkat. Berkat bagi sesamanya, bagi keluarganya, berkat bagi dunia ini. Manangah hape ulotai. Manangah hape profesi tai. Adong duhita nagabe polisi, adong duhita nagabe tentara. Adong duhita nagabe pedagang. Amin. Dang hailau ni, dang gabe burai, manang dang na gabe didok rupani na kebetulan duit na bukan. Tuhan sudah punya rencana yang baik terhadap kita. Sadar atau tidak sadar. Firman ini mengingatkan kita betapa Tuhan merencanakan yang terbaik kepada kita. Kita disuruh berangkat dari zona nyaman itu. Yakinlah, kalau Tuhan yang menyuruh kita, Tuhan tidak akan mungkin membiarkan kita begitu saja. Tuhan mengatakan hari ini kepada kita, aku akan memberkati engkau supaya engkau menjadi berkat. Di pasu-pasu asagabe pasu-pasu imanguluta si hangulu honota. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam nahubigi hami paurat tomai di rohanami. Asa di parbuiho katami aka parbui na dinggan parbui na tonggi. Dayun nami dayun ninahumalia kami. Pasu-pasu Tuhan parsauran nami di bagasan manugut arianon. Inarohami sian ganu bagas nami be mamuji pasanga pokok. Pasu-pasu Tuhan parmingguon nami di pukul sia pukul 11 dohot pukul 10 onom. Homa na pastor ho kami di bagas joromon. Pasu-pasu ruas ni huriam siada dana name metro di nama gudang. Pasu-pasu hami Tuhan mangulak kasulau nami siganu pare. Lau songoni manangakaruas ni huriam na di bagasan nakapar sahiton lehod di nasida Tuhan gugu lehon hahi pason. Pasu-pasu akaubat dohot akasi panganon nasahat tu nasida. Pargugui ma nangakaruas ni huriam di ganup aka ulau nasida be. Cara khusus Tuhan mertangia kami tu akaruas ni huriam kaya nakon nami nuaing na sedang menghadapi ujian masuk perguruan tinggi negeri lehon bisuk hapistara tu akayana kon nami asabui dihamonakon nasida Tuhan ujian ni dapot nasida akan nilai na terbaik gabibui di patulus nasida akan napinarsita ni rohana tu akari na mangihut asima roham dihami maradu sudeta ya akayana kon nami pasu-pasu ma lehon bisuk nang hapistaran di homa daging dohoto dinami Tuhan marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taparade mai deta sian buku ede 752 ayat sada dohot udutna laus disomahita papungu peliata.
Tatangiakon mapiliata tuadupan di debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uam na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasia kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, se sama dusa nami, songon panesa nami di dusa ni dongan namardusa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahamisian pangago. Hamu di bagasad dame jalo hamu ma pasu-pasu sia debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaurhon madame na tutodim. Amin. Horas marihita selamat hari Minggu dono nami salinari tuhita mulak mahita di bagasa dame do lasni roha sian ala amang siagia parjulu asa unang masih suluha kita di pitu salai dono nami horas marihita